Bia elinde tokorosere na ya berekago kolekana anene mono asense ya Kenya na boigo anene mono kurwa sorogongo ruwa Gusii boigo ntuchiko kumanya na kichense chesiko na chiro chechiro beretie bene igo amashabiki ito onsi pi ase mugoto bwati korundo bwate team diaspora bale oto bwate kora chinse chiri chesiko atwa bali ganiri bene elinde mosange na intwe imeyo morobele Ensakia bono mambia boka turababere batatu anda onsi aso to bwaterete koru ase bwero bereti gochia ase ekebago kiago omwanchi muri esanga na intu boika omoelio amashabiki tamanene koru county 001 koru sorogongo ruwa Gusii kore county ya Nairobi mbia mono sana asinge nchumo bokire bono mambia elinde gosanga na intu asomorobeliga chinga kitoroche amanga gendete kokolekana anene mono ase NCT ya Kenya ekatwaro lire amoncherire anene mono ase sector yechisemi nabantu babere bakurwa ebirengereri byabo kubwatekana na monchereria yo ntwaroche abana ba junior secondary school babete bagosoa ase school na guchaka amasomo abo bene timete breto no sokorele chi subject bagacha koimuki o mwako yo bona iga babete bagosoma 12 12 music injairana adana craft ni netegaria science science nero igochi subject yo soma 12 grade 7 akero koli ele na aro abaiboli bakwe murungani sana ngakibono kote yo mwana okerazi team primary yale no yo le grade 7 ngane secondary yale na raba mgwe murungani wala kende bono ne elina bali basone uniform jikoro kuna ni go bali junior secondary school akindende ngo amba twaringe na Joshua litukure gore ko twaringe konya kwenda gose gadoro chikoro ndasi gitariga tworote bana aba Kenya na bututararanga ki CBC ero se junior secondary school kama de grass keli ya form 1 na kiare tunsa keri grass kia de bote grade 7 grade 8 grade 9 keri kare tunsa on tutoroje ne binto na bobiro ka wide kile ke na kiare to form 1 na kire ga igase school choroso na junior secondary ne gendred ekaro kuli na igo buno mwaziri wechiseme Ezekiel Machowa beteka gukora monchereria sensemo yechinsa na igura baiboli abange keronale gochega sia baiboli abange bakoboli bono beri kago chenchinga abana babe bako chaka chileson chabo sambiri abali bale asensemo ye boarding rende mbali gochikoba overtake barobe bakorara abali bale boarding bakorara ababoka sam moja galende sambiri waende class akine nene lida abisukurira se ministry education ichigindie de kare ma joguni de konya ko implement akine nene lida anoni gara kana bataba gani batete na ro arrangements girona bana de babo keno ensa 10 na bakuboka akine nene bagate na bibi ngwera de bibia grade 1 2 3 mpaka 4 na rabata ke barararake ekero koligere na boigo mete asense moye chi boarding umuntu tawo chikwenda chikorara mapena ndekero kuli ero mete shortage ya bali muneroro igo chi extra hours chiri bago chibabeka preps ya mambe na boigo ya marogoba elinde babe bago cover syllabus kwendo mwanchi muligerera toganetie kerengereri kyago nabo gusangana into kerengereri kyago wetera sina mbiyire gabo screen yago otumanyenga yo kubwatia omorobele Ensakia bono mambi korwanya kwachire kebago kyago otumanye anda twaralirenga a science moye diesel by the amafta nach commenta ligoli kembugeri ya hebra ngote ya gojigero kwana rende na ki amangana sempamento sembakei mete kilomotie nyingole fiu bale bate na diriro ndire bate tigati karubuna arenge wantu tamana mpachi comment mete na bamente siringi ibarande bigobo komu bwabere kyaro ikomende ro FM baruga komende siringi ga to mendro siringi komigo singe meronge bere igase sector yo bosombi na runa bogoto tebi kerengere likia unga kyoro chebinto bigendete ko ba asense moyago ni metabo nchorelia koro ase sector yo bosombi babukire bono mambi nabo bagerire twikire studio gaigachi motorbike chigari twabeto gutara elindo guika ase studio igo na mugo tumanye na ino asense moya ino nga kimoroche emerubeliere na kimorocha diesel ne chikomenta na ndena kira chiku affect oboncheride bwene igo sangana intwe guika omoerio inyora una na bogo tuma ujumbe ya umanjumure wetera senambe ira skini ya urabu boigo na bogo enda sense meri mitandao ya ito Ndizi TV na bogo tonyora senjira kabisa tonyora senjira ya bene wetera sense mitandao
ensemeri mitandao kwenda Facebook na botonyora Ndizi TV News Digital awekera kwa ligire wana watonyora ni ensemo ya Facebook ensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News na watoma ujumbe ya asenjira ya bene kende utoma ujumbe je na sema mbia boniga watenga ki mwabokire kero ukonganjira ndaenda sensemo ya Facebook Facebook Ndizi TV News Digital nindo je na Livingston Nyaribo korwa Kibra watching live biamono Livingston ekero atubati kurwa sensemeri ya Kibra ine county ya 047 in Nairobi Kennedy Gisemba bwakire no otore watching Kamakawa say hello to all Ensakia viewers around the world biamono ine sabiki leito munyakero bo kurwa sensema ja diaspora Kennedy Gisemba atano ale me yomrobeli atana tukwane masabiki onsbi Ensakia aliara se chingongo ine chenze iniri anyimo je sukuswamo na bosongo jare diorure matureti koronya chichi secondary school Kemera ward bogetutu bwa masaba athani gatubwatia senjera endonge ekiongoze bania onserio good morning from Liana bonchali mark me present ekarotori na Simeon Atuti emsurengia liroba lya bonchali esimba ya Liana eva bisase beauty mamake omwana bwa abamwanda oyo ekiongoze bania athani obalime na abubonzi mwana waba mwanda na otogiri ekiongoze bania asoko monyora adanere no alime yumurobyo asemambi yaboniga Simeon Otuoli from Kawangwale yabwakire na Ensakia abunga diabali batumire SMS yabo gwetera asensemeye yesimi osasensemeri ya news Ndizi TV News Digital ina semeri ya Facebook akaro kuligereria Brighton ndi tukolia rero ni TBT aya sensema yaongi okuinyora TBT yabonere yeye rero ne ekenyuri ndengerina ditwa gatengire kare baite kare ntwa gatengire style gete twakomeranire taribuna rero twa gatengire ali engakie twagire mejigete twatenga konya usino muntu bwatere dia yamo bana yakinyuri kenyuri dia yakabekirwe e compact yakabekirwe compact mwatenga sumete mbaki nanda ngialingo kinanda geli kebwe santuri eli kegonya kubongora ndengia bwate musikio bwango lero mwete mesikia ajire ya bwango kontu wakatengira ali ngora abandu bakanyude busa abandu babarali yalinge binande ngakiyo kubanja nimbwalengo tenga buna bona byabona sana mancho muri tanda so sensemeri ya Facebook nabagingo bolinga lero TBT Thursday ingi keliwo ko chikwenyoraye ase chinsemo chirichaga ibintu biriye bikoro nabagingo nyora machibwa ngegaiga orina jojaka agotenga ngoinyora twagatumikire kebeya umetense squeeze bono yakiamukire bono stima nerororo ngoinyora kebeya gete twagatumikire alafu kwate bigobeka mafuta koyeri uchiriko wakorwe byabana sana George Orina Geoffrey Bosire akotebanga nche sensemo yane ngoinyorere dinerororo tata bwate twali kubeka e compact nende bali kubeka masasi mama gakogende chiro batanga mobugiere radio iseka wacha morona moka byabana sana se bali mogende tegotoma machiwe ino narokorokonga Julius Kisii akoteba nchege ntongo inyora nabaisike baga akiro nyuro sana asenga keli narokoteba nga Honorable Brian Ongoba Sami akoteba mbia mana sana somorobele wensaki bono mambe nchenko inyora nga tuagachire tutume tuachikuita ebisusu ambali bagendete ko inyora nga ki ngaki yawe yakare yalingo mwancho muri bunere TBT nabogotoma nayo jumbe yago tomanye ngikeliyo ko inyora kwa gakolere engakeli yakare yogenda tumera ujumbe ya mwanju muriria asemambi yabone ototengi gwakore nkyo kwinyora nkyo kwenjoso nana bonyo ototengi unyorete egenyori bono litko lyalero Michael Belkov John adana no ndime yumurobelyo asenjera ya bene kabisa nara kuna Samuel Nyamali Honorable Nyamali from Nyamataro Kisii following korwa bobas nyabaterere hamarioka imambie ngiase mama Mary Nyarangi my hubby Ibrahim na bana Clinton Alphan na Eugene bagoteana no balime yumururi ekiongoze bani onseli good morning from Liana bonchali makimi present ekero na soirime yumururi
no ndeime yumrovelio senior head girl korwa omwa present. Good morning or senior head girl adena good morning. From Karen, good morning Nero Nelly Tunda Green. Brayo Potter, good morning from Tabaka. Bomware ebinyoro ime. Bro na wakrisha goika omwalio mbiyamone karomaendelete koba ime yumrovelio asemambi yabonegenda utuma chuchumbe jao asemambi yaboniga anana bogora denchira abundo chikunya komesa meza abogora chirigereri tororena kikirifu mose awatana no alime yumrovelio Abigaili Nyaboke awatana bwakirebye nikondani Alfredson Biki Farson nere baute ano balime yumrobeli asemambi yabone watana list ndio kiboko yao asemambi katoko babo karotoko batura meto enero ko batura kero bakoboka baswa ime yumrobeli Keston Jali good morning watu wa nguvu mbiyamano Keston Jali nindo jina bande Benjamin Omanga good morning akabeka gasasa aburi Ensakia bu atena from Nairobi Enterprise road with my beloved wife Biz Rinet and son Greyjack. God is good. Mbarikiwe sana. Simeon Otoli from Kawangware bwakire ime yensa. Kimemana sibali manda tutuma chuchumbe cheno asemambia bone genda gutuma karmanda tutubwati asemambia bone otanga kimwa bokire ana kimoro veritiri tukulino asemambi yabone. Ekerongoliria asensemo yemesmes nigondoche naragote banga morning Ndizi TV necha yomugusi mose TV from Kyoge ateba Kenya yabere buna oborunda rundi amashabiki yonsi emambingi ambia mono sana naragote ba hi Ndizi TV good morning awatebanga channel ya yabete disrupted by children but since last week but once rectified and on I will be back to you. Say hi to all. Good day. God bless you. Yakorkonga arogo Chris korachin semo chirichia raganga. Naroroto so tairike bungo to some bono mambe. Agatebanga God our Lord will wipe away every tear from our eyes. There will be no mourning, crying or pain. Ekinigeta wikia Revelation chapter 21 verse 4. Agoteba morning my beloved one. Have a blessed day and a lovely day. Blessed day too and lovely day too. Mbia mono sana sibali mogende tegutuma ujumbe cheno. Mbia kapso mwanjumuri Gusii nande ditukore goro jamu jizikoro kanona kebwato bukabaragete boke aniga gojekera balimu batano nomo banyarite bakobwato gorose school ya Itumbe DOK Primary School. Ebintu mbere byaranda semitandao okorora bana bake bimura yani akitigite yariko korwa ngwarona na semitandao ubona bari mamba bwadetwe nje nasinye kwebona inkibare okora inkikiaro okora gento kiriye koru bono korengana nanje ngakagera buna abana abani go babwate tu ba okore bo sensible go sobo kabara boli bono mwarimu atakoba didia go discipline akabataina korengana birengere byane akabataina kora ngo buna mwari gokora kirone gero yachiete mitandao ndoje na nigo nande ya onjuri ate na bana bali na sensibility yaro so migu yakitieli bono na abantu barode mitandao na noro bono ndo gedina kingumeti na inkiege kegendre da sense anena sorongo rogusi na ndo yo record die video ye akanyebekere mitandao mbirengere likiabwate ekero ari bono ekiara na bono yengia korekanetira lakini yo recorded bono ndoje nande Gusii ya sare ya beire bobe actually ekero koligerere Brighton abalimu anene monase chiskuru chioboroso mbabwate tabie yonga ekero gwakoriri igoso bakwira saba ali mubande bagote ibono kora buna kware gokora bono gwichana ko konene ko abete asinge njumu ali mu yore code nere ngobekira ncha sense moya na magoso gokwerekero go discipline omwana tebwenere tingo mo record na ndobeke mitandao moreke bishe because omwana oli ngochiali gukina ne trauma eri achikumanyana nakinga kigete ntu abigetwe mitandao tokokora igosire teriko banchira ndonge gabalimwe kero mokoreke bisha abana kaindire ntumete chisimi mubwate mwara chibeke nsemo talikire gendo gekobekwa so mutandao lakini korengana naye kero kurire video eri kyanerororo okorana na masoma lenge gosere bakorete gendo bakorete bone batete mwarimu yakorate na korangona gwakora
mete ndo gathena kwarango na gwakora ne karopo kwa ibo munda thina kaigweta itango buna gweta ndio mabondo jina buyarenge bo lakini ona ndo bathena una rinsi busy hakisi busy elitali CBC yo metrende Brighton erusa ya bintambe korwa December January bakachi skuru chika cha koiguru gucha ange mutinye kero guchikoera igo abano metemba ba exposed ne binte binge sana ige binte bina bitotebe baba bakurigereria korwa se tutebe korwa se mitanda gose bakora abantu bande bakokora bono bakaika baumeranira ase skuru bagachaka kubiyegera lakini bahati mbaya abalimu bakabasia baniga akolende kero bako bakorect maite taliko batabone tabatebiga bone tabasominga nki etabiye mogo kora teringi ya sana bake igone bone tabalimu kero balimu etena bana bake mbara understand kene yotenga ngano mwana wa high school at least umwana wa high school maite na maitinga ebinte binga kibikogenda lakini abana abali na bana bake sana barika no grade 6 yora tebenga nki at least baikila adolescence stage igo abalimu kero mo korekebisha abana mwaligereri mono bali na bana beke goliege kesana babwenete ko semiko onye baruchi babatenga ki omwale kubaboli ngai mwaruchi ebinte bigo kolekana gokwero mwalimu nga ne baga ki CBC ngango kolekale chi practical chi nyinge teko bakeko kora binto binga bunabiri aigo barakyo mugwate mwararigeri na inu chitabie ruse yentambe ngaki abana babeire inkeke kege tambe ntabiki bako biri mwabaibiranya binyerere igatalira simamole kodi mutubikira si mitandao geto kirine kebe na liya jaigo to saliri liete kana rira mate Gusii into kargo sara sane kendo kia beire igaro sara sara oi waninya sora nja bwate tu asi county ya Kisii ano nenda mangana gwetenya sora nero nja bwate tu karondo je na nya sora iyo yaringe 242 lols say ne 60000 yo no nya dige ko bota kero ya ense meria masosa masoso medero na nda se gari ya gwete nanda sumuriro bete karania soronja to geto inkolengana no na sub count police commander bwa Kisii Central Amos Ambassa anya ga utibizane nya sore ya bwatirwe bono rende timeto se monto na bwate to kiara na ndoje na nya sore ya bwate ndaro se monto na bwate sata mete lakini rende nya sore nya bwate na bono ndo na roro kongo rwa Gusii ibintrabo bigo bikari konya kwarekana nakikwara na ko richi county chiko bachiko questioning ha orongo rwa Gusii ruamanyikanire sana asense moyenya sore nande bakaba lirichi skuru chia kolibu ya kurwa sorogongo rwa Gusii bakaba bakoboli nakieko geranga chinya sore cha toka sorogongo rwa Gusii na ndichi akolibu ya samate yo na veo lakini ne badana ntonya gutambire bintu binde bunebi ikiara rende igetegi otenyo karo kingare yagete ne rende umete wacha kwa nena ajita tena nya sore tigesmekwe taganya tenengire lakini bono rende disonda buno kiserikali yako ya manya efali nya sore adane ni se abaro tutorigie batatebi ngakibao karaba manyanga ye ise ine chibesa gete tutorigie tumanya ngakibao karaba mayarende na baraburende manyumure tukunyori goro yoru enyi rolirwa 10000 ko ikatorjinga kitoko monto wa 10000 ya semambia boni gene haye bwebwera igendo korangirina gatwenda tonyago kwana semambia boni tutarenda sense ya magaseti elina okogenda sense meriba na mpeza abako tena business number kwa beka bu 51 54 50 na amne producer bekira TV ya gabu akwenda business number kwa beka 51 5450 kwa bekire kwa makwenda sense mbili ba usaba account name kwa beka Ndizi kwa bekire Ndizi yana kwa makwenda ali amount kwa beke mie yamo watoma kwa atomire igona nabonya gutuma ende tadi mo gutuma otomiri mana bora beto twenyorera enenge yabona mambia gutuma kwa okonge na rio kwa nyora libaga rio komo wikere direkere ko runi geguri na ngutuma mara mange gereo ko rwali gereo check winyana yaya abasivika nere utuma mara mange kwa gwebeze simumanyi usembita ayebono genda utuma chibese ani genda utuma usigosiriki abo asumujeso ina na de ripa na mpesa account business number 51 54 50 kwa bekire go account name Ndizi kwa bekire amount ne mie yamo ntina de beke chimibere ostimisato abeke mie yamo ende bwesukie wanyora libaga yoko mubuya semambi yaboni medio se tokorenda sensemo ya kabere studio tokoira na tosoya sensemo ya magazeti go manchu muri to basa uskato basa konyegera gwira na tole asege kege kerebosio
Gusii. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turiguciye ko babuna butambe. Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Yadi na koronyaramba chenkorkunga MC Megi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai. Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Korkunga fake star yote bagagunga jirani asomurobere wo Gusii Urban Blaze #yasemitandao yonse #ekebemberi nyoro murobere yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanje nainde baka mami Aliyagendreta simitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Ribagari lya konyokorirya omwana wasome aseskuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School ryatokire nigo bakorwa kisemi chebirengo byigoro ne school fees yabo nigo ere friendly babwate ribagari saine ne brasi byagachirekerero ngorwa barecha ego cyase aborokiwa chinsenye cyamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch babwate kigari cyo bosombi na nigo bare angene para amabaga naro nigo bagotoka ase para ya Kisii Nyatieko naboko barikerari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com usoba keresimi ase namba enoti 52 5 3 eyemo 3 eyemo 5 Hurricane Academy ECDE and Primary School. The future is here. Alright, asante sana mwanchu muri wono Ndizi TV asumuru wichinge kiritukolia robuna botambe tiyankwari nsanga mange tokuwa na mange abatangara kwatereka buna ige tinginye ikengaini kiriyo bondi kyagache muri gotwaga sayo mwaye embure kigo tugasayo mwaye Tingigikero cy'umugusii n'umurobyo w'igikoro cy'umugusii uyuri n'ikirenga ikigukumanya cimbwe cy'umugusii cinyenco cinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyorwa se cyombe kia risiriye gosine ndagara yabande ombonto debwensi nonya no omwama to yawo kobeke ibo iga amate yarenge kurinda umwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Igusii iriwo kunyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ikinyiga kirecho museri irieta lindagoruku nyakiaye no muntu orego koregas ne chinguru chiaye arosie ndagera yaye na ndali ndagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose bibya ulimwengu engima yekoroku ekoroku tuwareko tebanga nengiya nyindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekeroko teba abasungu abayindi twari tariki nere kira ritukulia Alhamisi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia Ijumaa chinsa 52 nejideke 15 chia mugaso Ndizi TV
bw'omu Gusii. Maya kichibesa nguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo botakeire. Skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu. Muntu ngwe bware chiri buga. Ikomi kera rituko muntu ngwe bware 10,000. Na mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend. Ayenga yugo tikara. Okobwa na kwomogoko waye. Igwa ko genda sesimi yao ya koboko lipa na M-Pesa. Genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi. Okobeka emya yemo yokai. Unokobeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere guru. Chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge make use. Egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660. Egosoriye ni yabantoa bali miaka 13 guche igoro. Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Mwanju muri Ndizi TV na leka tuirene kurwa sense mirinde yesterday semambi ya boniga katweka turakwana Joshua keona ntuirenide ekero nera kora bonjoli bobere botatu kurwa sense mirinde yesterday mbona sabar mandete tumaje SMS china semambi ya boniga moto inigo mwendete kutubwati ya semambi ya abonika nkora yanda sense miri ya Ndizi TV News Digital turali tumakwana sense mo ya magazeti ne lindo chena mbara abanda tutuma Okinyi Dismas then good morning. Thursday poa kwa Daddy David mama Isabel cheno dikichana sibi siribi izarogora kwa dena abaso ime yumuruberi mama Kerigan au then count me in tumobalena nereno ale ikaro abokire asoire me yumuruberi asemambi yabona mbye mana sabali mandete utomaje SMS cheno na wadana no muramo 90 mpaka omwelio tikana ndenda sio miga iga senale iga ndoche chinde chide karondoje Brian ya joya nera wadana ale me yumuruberi asemambi ya aboniga umwane mbosh yaodena tundi kama kawani kiwa ndani pamoja toka nyakiogiro aodena morning yobeka lisa segabu aodena morning tomo somi aodena bwakire buyekuru abumabajo nyaiwa Nyamira aodena dudadi masomi umura mama Agnes Mokere Elizabeth Gesale ramek na nyaliba bakabade baso ime yumurubeli good morning kurwa Nyangongo Junction bwakire buya abana baminto ile kitendo ya Itumbe ni mbaya kabisa. Even if it was discipline, I condemn it strongly. They just need to rectify our kids in a right way. Ama wadana lindeli tukolige ujase kifan stions cha Ndizi TV o inke misofi motangi okano dene korukeli ya Itumbe nkiare ngekia bobe kabisa. Nicolas Yogega karona Juliet oye na bana Sheila Sherry na Bildad kurwa Nyansonge stage bako de ambari komoja tena babekiro gotera kwa no monene by Nicolas Yogega tuko pamoja hadi tamati. Mimi bana sana maneno tutomaje SMS yenu chitome oja studio semambi ya aboni gekirto koira asa magazeti. Ambie mono sana na inde bali yo maitemba roba koligirili bataranyora libaga labda ri gutuma ujumbe ya bombi mono sana singi nchumugende takobwatia umurubelio Ensakia bono mambia akundeke togoso asensemo ya magazeti ni gombate gazeti ya Daily Nation na njini gombate gazeti ya The Standard akarangoligeria gazeti ya Daily Nation page entangani nindoche omulikibwe gazeti yo aberega komulikira na kiruto aimukire getambo kero ase okorusi ogwatana nikakukwa berego kwene kigwa ase obomo bwa Kenya kwanza ntoroche ebicha yo muraibwense Dr. William Ruto gabo akira kurigereria ngachinse monchirororo babete bakwenyorera obubui gwetera obomo bwa Kenya kwanza lakini rende bairanire bachakire gweyatanana ekero kurigereria ase ensemo kurensemeli ya Mount Kenya naboigo anene mono ensemeli ya Western ekero babere kongusana na engaki omokonyi bo muraibwense Rigathi Gachagua naboigo omo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi
mudavadi ng'akibangeire gwetana igoro ye egasi babete bakoegwa no morai bwense igonto chikumurikira amangana yu asobo ime ase epeji ya kane nabo igase epeji yu entangani nige murikerete na kibono umusubati uyosireti obugima bwaye akabaga konia obolimo nabo igo badaye ekero chirekodi chikorigererwa ande gatoke kananga nigo abete kagu transfer ownership yaye ye title deed onto chikorigeria mangana yo ase epeji ya gatatu nabo igo Pope Francis nabete kagu tarera asense Maria DRC ase omuganda monene obete kogo toka chinse mochirim elikwene omorembe ase ense ya DRC Congo nabo igo epeji yentangani niye murikerete naki ogoncherera kora chikoba ase ligolirie diesel kubwatekana no goncherera gose new pollution tax eyera chikwene kigwa amatuko abosiga kolende ndo chigosoma sobo ime ase epeji yo moelio toligererie ngaki engane yo yaberege kumurikirwa epeji yentangani niye murikerete nabo igo abarkiwa ba junior secondary school chinga kiba chakire amasomo abo bene weekend libanyara ko bagosoa school akero ogwonchereria korororo ase system ya 844 ase bagochikonyara ko bagokora chi subject chinyinge wetania chiri bana lete gonto chikuriria sobo ime in subject ke chiga bagochikokora ase epeji ya gatano na limo nabo igo epeji ya gatano na kabere ayonaro amurikeire ase peji entangani egazeti ya Daily Nation Hekerondo jia sikasidi ya destana nero debua di mangao buna yuari nga sikasidi ya destana likulinde nimurikirete bechi entangani nimurikirete na SAG ya umura yumukoro bwense ya gose war against uru yani segi ere gati ya Dr. William Ruto numura yumukoro goro ye tax kurindo muri gwasedi na boredina SAG yene kene osina ba Kenya ba kongaino so mundu bakanyara aboredina is it real or illusion yani ne kene SAG ne roro gose na ba Kenya tokonya ba kufumbwa amaisa yunaro amarikere ase bechintagani na egende kikirabe gosori ya gesiasa ni gagoja matuko emetinyene yoka yedire gesomra yumukoro urganda ruobisi asabona nyare konya chatake de gosejinsa ze chamangana ekarabangi bakare komo criticize ane kurwa mo boli bwa Kenya kwanza lakini abande mbara believe ina nere kene lakini yeko majikorokana na nige kale siasa karodorojina omo murai bwa bake asebunge obio wananya nyarega kumwegero murai bwense murai kumwegero murai mukuru bwense urukenya tabuna ati gosekererwa ase kubwatakana nekratoro jena mo senator we county ya Nandi Samson Jirge ya wate abana te ka sekam ate go ikiringana se senator yojikuri nangaki chi family chintangana senze ya Kenya kitakere wakana ebango wega se beji ndaga nimureke nanga kibono ligatika shawa anyarega kwerane guchibese chiaye chiri anyarade chikoiro bono ni gachiri kafire korwa aseserekali anene karwa dabuna kineki gochibese jo ne chiaye banyo wate gosaidi bese ne na chibese jina chikurumete usina chiruseti ase angao boigo nindo jena ensea jaina bali bare kwa gaja amangana standard gauge railway ni gobono ba kwanda mangana marito igoro yo murobelio yo ekero batagetena akiwa chikogendra okoro bokorari bwa base enseme ya standard gauge railway boigo mo rikwese dinamurigedena nga pop flansi anyarde kago koretaro yaye asorogongo rwa DRC Congo ekero aigeda sensemina konyorana na babwata ni bege dini yege katoliki asekora na DRC Congo ne yamo eri bwata ba Kristo abange egose largest Catholic community in Africa yani asensema ya Africa DRC Congo ne eri bwate aba Kristo abange asensemeri ye dini yege Islam ayuna ndo jairo bordasi kaseti ya sana kone to chukero chime torore ase obogari ekarangorigereria egazeti ya Daily Nation page ya kabere nindo cyo muri kibe gazeti nigo amurikirete naki county ya Nandi eboneta ko imukiye gitambukiro nabo igo kurwa oborendi gocha ase abantu bali bakoya egole ekero bakorigereria nga British High Commissioner gocha sense ya Kenya Jane Marriott nigo abere
abairega kubuli omugavana we county ya Nandi Stephen Sang abega kurigereria na kiba bwenete kobeka emirobiri ya bena soko nekinga okoya kwe gold asensemeri ya Karebe ngoligo kigosiria abantu abange aniga gocha magega y'abantu batatu gosiria obugima bwabo se litko lya Jumatatu kulende nigo nekiringa United Kingdom na boigo ense ya Kenya ngebwenete kurigereria na kibago chiko bwatira nase egati echinse chibere na kwene kinga ngobe kabale technology enya asogo chiko ya gold yo ekyagare gold yo nigo yabira yenchomono gocha sense meri ya Nandi aina le amurikire ase EPJU ya kabere boigo ase EPJU ya kabere nige omurikibwe gazeti amurikirete na kibono chinse isatu eyere Kenya Ethiopia na ensemeri ya Djibouti bachire amo abarayikurwa sensemecho nabigo kobeke merobiri ya bena soko enekinga ngokora bale obosaga ni kurwa sekyombe keligia Al-Shabaab Karotoroche omorai wense Dr. William Ruto nigo aumiranite na Abiy Ahmed kurwa ensemeri ya Ethiopia na boigo Ismail Omar kurwa senseri ya ensemeri ya Djibouti na boigo Hassan Sheikh Mohamed kurwa sensemeri ya Somalia abubabu atranira soko enekinga kerokoligereria sense ya Somalia nigo yabeirege kurwa nigo asegeka egetambe asebate birenga mbabwenerete gochamo na boigo kubeka obolendi wekerengo kigoro mono asoko enekinga Al-Shabaab ngo bakora bale akero kurigereria genteke mo babiri bakumulikira naki Al-Shabaab bagocha banyora kibunduki gose chitia gasi kibako babako lipo achinse igomba chikoligereria gose mbachiko bekemerubiri ya bene asubikiranu kwa enekinga obolendi asichinse cyo ngo enekigubule akero kurigereria ase page ya gatatu nige molikerete naki Musbatio yomukuru asinsemo kirikia sio kimau abetega kuonia endemero yaye emyaka ebere yareta kabaka gusiri obugima bwaye lakini kero kurigereria nga Justina oyo sirete obugima bwaye Justina Mweni nigo asirete obugima bwaye akamanya kubwata emyaka ebere badaye kero bagochikwenda ase Ministry of Lands bakanyoranga nigo ebole mu bunaende bwa kitebo ni gubadaye bono liboli elitikalitenga ngochitaka oni obole mobwe ekero esela onetio oyo onetio bolemo ni gasirite nabo igoyo bogolete ni gasirite ekero omusacho yo goleto bolemo ni gobono atigaire asege sunde atamanyeti ninga kubwatia achikumoire neri endemereyo igo gotaka kwenyorera omugano yo nabo kwenyorera egazeti yago ya Daily Nation page ya gatatu kirongo gwera sigase ya The Standard majumure kuri ndara wikyo tiganda asiumia sensemeri ya Ndizi TV News Digital kerongora pale bandere do tumaje SMS chavi kero atumire wikatujisome alitokumana no tole amo nainwe Geoffrey Sure then account me in from Somalia watching you live salimia watu wote wa Omogonjoro seito pamoja na mama Ominto Pacifica Mura Sure na tata Ominto Sure Okeyo pamoja na Omurugione Melody Waro na umwanone ya charadire lakini out there na umwanone maisani yani from Nyanyuki Barak nande inde pole ya negoji ali Omogonjoro Nyakwale village sogo Syria omogaka andelea magori omoturedi batebi no tore amo asechinga kejichobo kendo nande no soku sana asabanu bali bakoreta mangana aria na otarendo tumira ngora kochia sensemeri ya ogosira kwa omugaka andelea mogori omoturedi boigote ebirigoro yenganeri yaba ali mubali bakorete getendo geli gyogo itabana osigo yaktieli nere ni gakemochiri Andrew Edwin Omwenga korwa Kajiado present watching live Faraja Nyamweya tuned in from Ogembo Dynax bwali then account me in no aleme yomoroberio Mochokoro Osure Hero Morning Ndizi TV Ensakia program. Congratulations for good work all the time. Biamono Mochokoro Osure Geoffrey Sure Nero yo ndoeka kama soma kurugoralia na noara sensemeri ya Somalia Edwin Omwenga kuruka Kajiado present watching live Faraja Nyamweya tuned from Ogembo
tumeti usingi kera cheirorera lakini ndo chena na cheji twasoma kurugoro Jared mtoto wa jirani morning Ensakia family led by Joshua ango Joshua no gwete Frida na Brighton oyo Jared mtoto wa jirani atana mbiyemo na se morobeli Ensakia morning Ensakia family bakora wana Joshua uta Frida na Brighton Joshua itabire mtoto wa jirani na Frida itabire na nje na itabire kana onsiemo atana tuned in from Minnesota wakire buya abuo mbiyamo erikana ebokiete se bono no turime yumurubelio obwensa kitengwira sika seti ya testana le page ya katato ne limurgadena abagabana niko bono ba tebiruna mbali ko chiwanjira na serikali ko bwatoka jishiringi billion 308 kone ni ba bodibuna serikali Kenya ke ko bwatoka 425 billion ende nyanjo konyo bokoreli ase semo ye county konengana no mokonyi ibo munyakiro bwekiombe kya bagabana je Hamedi Abdurai oyuro mo governor bwe county ya Wajia yathernike kanjege serikali ingeta kire kubato kachibese erigo konyeka erigo konya na gokonyeka kwa bagabana korengana na mangana ya Commission of Revenue Allocation kiara batena korengana nobo obototo mchibese bwango just county iwerero bokoreri obobe ase county eri ya Nakuru nigo Moswati we miaka 25 anyorete abana chibarongo batano kero yale ngomo komonene asense meyo ya level 5 asenyagitari ya Nakuru Margaret Wairimu nigo bananyorete chibarongo echo asebono agokerete okonyora chibarongo echo cha otewe somero mugano ena nabwata abana bande ngekogera batomogoko nigo konyora sebechi ya gatoto bechi akanene limurgedena naki kibono mokonyi bumurai bwenseri katika shawa nyarega konya chibe asiri cha ya nyarede jiko bakabuja ne state kondo irane rigwe otakwa somera mange no konya warabu boigo asiga city ne margedena naki oyo kabeire senior government digital innovation and diaspora communication director Dennis Itumbi na erenga kya nyarega kwegwa 630,000 Kenya shillings ekaranya de ga korusu wobisi next kurwaso wobisi yumrai bwenso state house abukare bono ande court korengana na mo judge we court labor court judge Jacob Gakeri nigateruna mba yonde nigarustigu maminja neliji kobisi gwaneta kiraya nirigu ose akanu chibesejo na damages 630,000 whether you asinyiga sana ine no million ujigo boigo ekina kerike kwa mererigoro yasra fund nigo getaga ndrede ase ko diritkorigoro ekero abasweli bata bali abasweli bata ikirande buya ase ekigambere kyo ekigambere kyanyateke gasou na bali Professor Fred Ogora kurwase Linda Ugatuzi nige kinekyo niga apiete turu court fayo kolende akaba informed na ngiriko chikogendere kero mwat fogati yoyomo ataikiranide ase ekina ekyongorera se beji ya gatano ngere na Frida niri murgedena bono abara ikurwase chinse ense ya Kenya enseli ya Somalia amo nenseli ya Djibouti na Ethiopia nigori tukurigoro banyandete bakonyorana irigo kwanda igoro ya mangana security na sensemeli ya Somali ekara balingezena ki baguchiko lifti ogo ngakibago chikokora obotumeki bwechibunduki asensemeli ya Somalia ina ragendete ko basika sidi atesanali omwanchwa omorigeri ingori ya gazeti ya Daily Nation ya kane ndocho mulikibwe gazeti amulikere tena kiomorai bwense Dr. William Ruto agendete koimoki egetambo kero koene kinga ogwatananika ase obomo bwa Kenya kwanza ngoika bole omoelio ekero koligereria nigo kongusana na kwabere ko koene kigwa agati omo deputy president gosomo konyi bomorai bwense rigati gashagwa nabo igomo prime cabinet secretary Musali Mudavadi chingaki okoligereria nga abantu kurwa sensemeli ya Western nabo igokora sensemeli ya Mount Kenya ababiri bagwatananika kubwatekana magiga yoko egwa emirimo ekero Musali Mudavadi abeteka ko egwa emirimo ya yago chikokora ngago chikoligereria nabo yekero koligereria sensemeli ya Mount Kenya nigo aba MP bono bagusaba jumbe babiri bakoboligwa babe bakoyana na oroboti gotia ase omoraibu abange Kimani Ichungwa nabo igo majority whip Silvanus Osoro igo abajumbe bonspi niko bagwenete koina na oroboti asoko ene kinga
ogwatanenika ngoli kwane kigwa ase obomo obwa Kenya Kwanza gotaka kwemanya amange nabokuri gazeti ya Daily Nation page ya kanekero ngoli gazeti ya Daily Nation page ya gatano nigondo chomuri kibwe gazeti amurikerete na kibono mukonyi bo muraibense Rigathi Gachagua anyari ko bagakonyora kibesa kiaye ekikire gwetani chi milioni 10 ogotaka kwemanya amange ekero tokorigerenga ase ensemeli ya asset recovery agency nigo batebetenga nigo babete mbanyoretiro botiro ikiranu ekero babete bakobwatia obotuki bwabete bokokorekana na DCI kolendekera bachite kumurikira sobo ime bakanyoranga mbabwati bo shaidi boisaine asogotanga kibese kigo gotaka kwemanya amange nabokuri gazeti ya Daily Nation page ya gatano page ya gatano nalimo nabayigo gatano na kabere nigo emurikirete na kibono aboroki wa junior secondary school banyere ko bakomentero chi subject ekero koligereria nga bayikire chi subject 12 ekero koligereria nga ekero amatuka ya mega nigo bali gukora chi subject 5 akolengana na Kenya Institute of Curriculum Development nigo babere bakwene kinga ambachi komentero chi subject echo elinde babe bagokora ase amatuka ya baso ile junior secondary school naboigo APG yo nige murikerete kibono aboroki ababere bakwimuki getambukiro elikobwatia ogochika okukwabete gokoruegwa no muwaziri w'ekisemi Ezekiel Machogu ase okobwatia chi lesson wachaka chinsa ibere chamambia goika chinsa kianda nechidaike 45 babere bakuru birengereri byabo ngakira chikuba affect chinsa mochabo ase babere bagotebanga nigo babwate abalimu abake igo commenta chi lesson go se commenta preps time ya ekemambi na boigo ya margoba nere kogera bachigukava chi lesson sigo babere bakobole nende omwaziri w'ekisemi anyara ko baga commenta aborokia nde banyara ko bakubwatia lichikilio ayino raganda tako basiga ya the Daily Nation na jigo kurenda nde asiga the stand kurende nindo chega gerdo jigora kulito jigo gote yamangana aramos tongo te to norwenyi tidora gote bigoro bali osenda sombo bali banda to machi SMS chabo nindo chemsurenkia good morning ade anwale me yumurubiri sheira ke muntu good morning akabeka kagasa Ensakia korwa makongeni Jogo Road ade na pamoja Matundo Teresa ade na watching you live from Bomedi na watakia siku njema kijana yangu Jilden Oseko na mama yake Elizabeth Yakinyi from Bomedi na mama Teresa Mongale na tata Mongale from Ekerenyo ndugu yangu Peter Wigo from Narok nkobaganeri emambia engembe mano matunda o Teresa Thomas Saboke Saboke Thomas from Dagoret South watching live from hapa DJ Service Commission headquarters Habail community tuko ndani. Let me wish my family members Jackie Machoka Kisii School Gladwell Flavia Kerubo wako waithaka Helia happy Thursday morning omugaka matembeche gesore pen wiro magana garuguna umugaka matembeche gesore ben adana ebioski byabosongo logged in era adana wale ebioski byabosongo adana wale me yumurobe tiatorigererie enyagitari ya ram eyegotoka imeyo mochobosongo anigo ekorwa obokoreri onyekwegwete umubero gwobeiro munyanganyangu nabogotarira enyagitari ya ram elinde onyore okogwenya kera litukoria ijuma mbabwate chi specialist echisomerete oburiro bubuka ekero tegete nalio wavoido goichurira na asinya gitariri elindo nyoro bokoreri bwango na ndiboro boikiranu elitukoria Friday na boko genda okorerwe urinary tract enye kubwatu mochando yo na boko enda kera litukoria ijuma elindo nyare ko bogokonyora obolingoli na boigo konyora obogwenya kera lituko naro ngurwa bale general surgeon kera lituko ngurwa bale general surgeon kera litukoria Jumaine onye kubwate oborere bwe
elisangwa nabo kwendorora dermatologist anyare ko bagako kwa obugwende nabo gasensemo y'abana nabo okwira umwana ogwanyare ko bagako lingolirwa kera litko lya Jumanne nabo igo kera litko ngotwara bali osengolingolya bali ogete kyomogongo nabo igo nyokobwate omochando bwechi joints igo nyogotete bokoreri ubu nabo kogenda nabo igo nyogotete bokoreri bokolingolirwa kwa maiso nabo gotaraga ali kera litko lya Alhamisi bono buna lero iga onye abasubate nyogotete korora gynecologist nabo gotarera esinyagitari ya ram elinde onyorere obogwene kera litko lya Jumatatu nabo igo Alhamisi nero kurukunga general physician nabo gotara esinyagitari yo elinde onyorere obogwene kolinda nyogotete gosangana barubwa mange nabo kubakira esimi gwetira se namba yabo ya 0705 239 289 0705 239 abo igo asibali babete bakora matemo abo a KCSE baganeti chikosi abo gotarira Ram Training College meyomo chobosongo se torochenga January April September intakes asensemo ya diploma in nursing nigegenderete onye kobwate grade discipline nabo gotarira college ya Ram asensemo ya January May September intakes nabo ko ligereria chikosi chigo chibwate chintake icho diploma in clinical nutrition and dietetics onye kobwate AC- nabo gokora ekosi yo certificate in clinical nutrition and dietetics onye kobwate D+ nabo gokora ekosi yo diploma in medical social work onye kobwate AC- nabo gokora ekosi yo certificate in medical social work nabo gokora ne D plain onye kobwate certificate in theater technology nabo gokora ne D+ igwase bali babwate chigrade icho nabo gotalera Ram Training College onyare ko bago kwenyorera ekosi yago wanchite boigomba bwate core values mbabwate transparency, accountability and integrity mbabwate excellence and teamwork mbabwate respect of human rights and gender sensitivity mbabwate professionalism and ethical decision making mbabwate innovation and creativity echina chio chiko values chabo nyogotaka kubanyora ase chinsemo chichi mtandao sensemo ye website nabo kubalikira gwetera www.ramtrainingcollege.co.ke boigo email address yabo nabo kubalikira gwetera info.ramcollege@gmail.com gotaka kubakira simi nabo gosangana barbo gwetera enamba ya 0721332105 gose 0717002756 gose boigo nabo kubasanga gwetera 0727905649 igo chikosi chichonsi nabo chinyora gose nabo kubakira enamba yesimi yinaberegi ngo gosomera abo eline mobe mugosanga amange ini nyagitari ya Ramos tona kirota ko bokorari gwate biunga kyoko gendororo bo karota geteko chiko soma mangana medical mangana ande wate biguna freedom akyo ikoro nde nyare ko sororo namba bwate intake ya January April September intake ase kosi ya diploma in nursing nabo igomba bwate January May September intake amete tofauti neroro January April September na January May September ase kosi ya January ya diploma in nursing intake ere January April na September chinde naba kwa bwati boyo pia mono manju mo dekeronda to bwati simambi yaboni yotu agote biro bokore sensemiri yaram kerongorera na ganindoje Peter Ngoge out and good morning from Liana Boyeki Genga Makimi present with brata ekiongoza wani Onseri Jackson Kinara alena ndio yugi Justus Omayo emamba ya nya VND Simba ya Liana Ratemo ponvas muga kanela tena raganga nyachogo ji present at morning yabo no alime yumrovelio Ratemo ponvas mugaka nande nernando likirebo igona no alime yumro mbia mana sibali mandate utomaji chumbe chena simambi yaboniga kramote ina no more amo 90 mpaka omwere kronte tukora kora mayako tumayako sensemeri yumutumoko Crow Nyakezi good morning team Ensakia tuned in kama kawaida Newton Mairura out there na niko ndani kama kawa na salimia mheshimiwa Paus Mairura na babangu Mairura bia sitamsahau Jessica Gesale
na mafans wote wa Ndizi TV, nanyi kaeni na siku njema. Bia mano Newton Mairura asotoganire n'intu editko ligia na bali bonse kwanyade ko kwan tom mosomi wakirbuye kurwa mabajonya iwa Nyamira tudadi masomi mura Mama Agnes Mokeira, Elizabeth Gesale, Ramek Nyalibo na Unita kubateina basoime yomroberio bwensakia abono mambe. Bia mona sana asibali mogendete gutuma ujumbe cheno na baigo inyora na bagoto bwate sinsemo chichi mtandao asensemo ya Facebook na bagoto nyara wetra Ndizi TV News Digital ensemeria YouTube na bagoto nyara wetra Ndizi TV News. Igo genda gutuma ujumbe yago wetra sinambirga bwa screen yago tetra so asensemeria kabere ye studio to koirana ntosange mange ende agotengera Ndizi TV obona bo bwansu bomo Gusii. Ndizi TV ubwansu bomo Gusii. Happy Sabbath, happy day omanchu muligiribigeta Kisii Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza nkuigore byage igore linde ndia matukonzi no mona matebe omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumorizi onyago koranderio omuntu nga karwense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara ko batogosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara ko ba part of the family tiyoburuti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na mamentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower Peak Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na kounya chianga gula chi t-shirt cha round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokoralira imipira y'inkoyo n'eria ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosomwa kiresi mirut ase namba enoti 52 enoti isato kianda isano isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyumu chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiumbe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work
naboigo nkwegeria bare theater technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenec asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya RAM ere ange nekigambiro kia Kisii Low Court mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisii Gusii o Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda naboko barikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyomu chukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo kolenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti yemo enoti isano marakabere enoti yemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuru ibirazi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro wetani gisemi cyabutambe ngwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse muchogo isabira ribaga yokogosoraria chindagira chingia naboigo chikari chogo korobo sombi nkobwati abare amegerionsi yumurubyo CBC iru mwano ase school ya Potters Haven ayande utigira abari mu barororo nigo barase kanisa ya Pefa ensemo ya daraja 2 wosobari kire email pottershaven@gmail.com. Boigo na buku bakire simi ase namba enoti isano na isateyemo isano nemo isano na isetu inye Gusii enoti isano na yemo kianda isano na isetu isano na isetu isano. Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Bebano mwanju muri Ndizi TV akatora sensa mirende yo mutimo gutwata katora koira se amagaseti to yakore twetega to yakore kyagere twajikora enda se bintu twajikora ndaramu twakore kurororo n'abantu werenda sintundende tokore kurasa amagaseti ase mambye rero tibwati mangana mange yani tibwati mangana mango korana tibwati mangana mange rakini dende bike biro to tokora sintundende ya kabiri amagaseti nyora kikora gense ya monenu suko jabo omagani ngo jara se studio anani tukuri rabisi butambe tu kwanda lichiko lakini ndio ne lichiko dile lakini tuatakana
turajigurire mangana yendemero land value tujigurire land value andi atakire goja ase kero kure kiginga gose kero koni kiginga mete we gatumanye yamenye gobana amangana kiginga abeire yani yoko goseria si county Kisii yani ukero go umuntu akwana goro yobore ma abantu bari bakoni bore membeo abande bayijibese abande bakoregare ando yo kwana goro yendemero imano ekero dojikonyore land value ase studio ajo tuware igoro yamangana indi mera gote na ngochiro ko robolemo ngaki process kyoko genda erandi faro ndi ago jaje ko gwakiro nikera bana nyoro bolemo ndago saba milioni 3 borobolemo gwe milioni 2 yabona ngojara studio atwere igoro yamangana ayo igoro ngigitutkere kubwati actually ngana yendemero yaberege ko iremeri ya Sorogongo rwa Gusii akonyora nga omonto naonereti gwobolemo umwana ntwarora matuka bwango umwana narorora kaenda kasaineri guno muga akaoni obolemo baiboli bae batamaiti igo ntubonete na umugeni nacho tutebia se studio ngakito akero monda tete ko mukige tambukiro kyo guchaka kugurende mero nchira gichiri abwenete kubanga yago chakira na ndenga yago kolira abandi babiri bakoneri goboli mukago chikoendo otebu ya boli muboiga mbuli bwabo igo ntuchiko sanga manga nyiko bwateli boli na boko ogotoma ujumbe yago elindo moboli ya se studio ngogenda gotobwate asitoska ikere no Steven Susitora kogosa miana kugumanya na nararia gendete gokorekana nararia yaringete oro guro usiroreka narira banda banga sana bagi kirege korukeri korwa se school ya itumbe di okay atana abantu bari bakorete bobe bawe expose abana abade nabo tukitiga bakora uboisaine kwena kinangi kirire ringana di gokorekana asense meri kerongoli ya se gazeti ya Daily Nation nindo chinga umuliki gazeti nagendete kumulikira eberere na romba bwati mange lakini nabatukurigereria aliya rororo ekerangoli ile page ya 5 na 3 nigiye mulikirite na kibono chi county chiaboliri chibinyara ko bachiko yo guchibese kero kurigereria nga ogusangiriri kwebango ngogendete kokorekana ne chi county inchiganitie chinyara ko bachiko kora emerobiri yabo yabene kero kurigereria amange nabo gwesomera egazeti ya Daily Nation page ya 5 na 3 page ya kianda nigiye mulikirite na kibono abanyanyimbo korwa sense Meria Eldoret bayimukirige tambukiro eligokora obosalia ase chinsemo chiri ekero kurigeria nga ekyombe ngerororo agekweruka nga koita kikebwate achimemba emerongo 3 ababeire bakonereria basubati naboigo abonchereria anene mono ya sensemo ya bonchereria na basubati babere bako bayibera naboigo ko baharas ensenchere yemwase yende aigo abanyanyimbo bachakire omusako motindi ase chinsemo chiri cha Eldoret abagotebanga ekyombe kyo niko kibwate abantu babwate chidred ndo bado meta abantu bali babwate chidred abantu embanya ko bakorusi birengere byabonga amonto bwate chidred no monto morongali akaro kuri ibintu byo basaliye binge bigakorekana ando ali babegete chidred nabo bako bwate ndi kune ibintu bunabire omo MCA o Ashinigishu County ni gaimukirige tambukiro atebirenga tiga abantu bonsi babwaterane asoko enekinga gukora bale obosalia ase chinsemo chiriko nege kulege tindi kigenda koruekwa ocha chinsemo chiri cha Eldoret abantu bali bausikanite no bosali igabanya nyimbo macho bale kero kuri ase page ya 10 gazeti ya Daily Nation nge mulikerete na kibono project yechi bilioni 2 yachakire ase ogo kinya obolemi bwebyasi ase chinsemo chiri naboko tumike ebyasi naboigo amarabone asensemo ya North Rift kero babere bagosirwa omete ebituma bono ntwa batokorera ebituma serikali kanyako bakya katanga tali rasima abantu bali bokimabuka nabokuri omochere nabokuri ebyasi nabokuri amarabwane igo akorwa sensemeri ya North Rift region babere bakoegwa obokonyi bwechi bilioni 2 ase ogochaka obolemi bwebyasi naboigo amarabwani ko utaka kwemanya mange nabokoli gazeti yago ya Daily Nation oesomere amange kerto gosika motu ase gazeti ya Daily Nation page ya 14 nigo bono omukatekiste obwete kagosira ase miaka 3 yetire nigo agendete koligigwa ekero ya mate yaye yaberige kumuli
omuligi niga abrenge omukatholiki omokongu ase baboire bamurigiria ase emyaka 3 kurinde taranyara ko bakagotoka niga kurukwa nga Joseph Njanja oyo bwate emyaka 32 kerongina agendete kumurigi bugikabona igambara babakomonyora na igo bakomete ngayachiete keraringe asemisa ya kanyara ko bagakubura kurwa ndoche ngayu na Brighton ya mulikeira gazeti ya Daily Nation page yo 14 yero gwire na gazeti ya tano lyo mwanjumurire page ya 5 amaniri mulkete na ababatani ba mu ba Kenya kwanza use bali bakomoka bako murayibwenze Dr. Mrudo bandi bakare ko muboli na anyare ga ko drop murayu mukuru bense ya Kenya Uhuru Kenyatta kurwase missionary yoko rendera ko be ko morembane na sensemo ya Afrika kulingana barano bata amna Uhuru niga atasigitia serikali ya Kenya kwanza yunyora magote kwenyorera yo kwenyorera beja tano mekera barai baenda kurutera chinse chintiri koro yengane yo beja tano kabire nigo bona abantu bane kurwa sense meri ya Mandera abachire goika aseke igambero ekero baode abuno mo MP oyonyo atika gochoro ne kiama ya UDA Mugure Dande oyore omubungo Randera MB Ibrahim nigo bana bate abuna tarimo Kenya niga romo Somalia tamete Kenya buna lichiko tano mondo ikamenya sense ya Kenya maekwewa chikura ngoto somera abu nigera sebeja tano kabere musie okorogocho absorom odhiambo nigo bono ale omosibore keranya ndiga kubwatwa wiki eri osiritukura Jumatatu buna niganya ndiga kuruta chinsa chintindi asumu kutano chakaranda kurende nige kigambike tamonyorate na imocho linde lyonzi iga kanyaraga kubwatu kona batebuna yaya era bono no mosibore peji atano atuzini limerikete na kiaba bunge kurwa sense melie kole mecha eba chakire kochikure koira lingana se bunge kuliri na kiba uchiko kei lichi kulia begetu no murayi mukuru Uhuru Kenyatta nene asoko ba Rusie bango eba otabuna ere igoro monego baikira se ekambero bachira se batete kuira lingana se bunge erigo kei taxi eri aba mibeke merige aba kurusuwa sense majiri ba kolema echae eba iga sense melia kamega nigobono abaibi mariogo kurwa sinyitari ba iruge kurege tindiro mugabana bwe county Verenas barasa ekarateruna mbatari ko chikobatiga go ikene kuna abaibi abungu bwatu bale ani ko rubale getambo kerege tindi kurwa se ensemeyo ya Kakamega mwanjo muri ayuna rondoje agenda takobasa magaseti yeritko rero njobona niko kurwa buno ngokorera ndaite turamurikire ngana nerendo cyo muri kibe gazeti ya muri kirete ase gazeti ya Daily Nation nga omu assistant chief omukonyi bumugambi nabaga bongo mwana nabo igoko mu bulito moiseke obemyaka 15 nomo ekero koligereria nga omoiseko oyo bono iga 15 nomo 16 years gotaranyo gotarimo yo no mwana moiseko mo ke kwende school umusabjivu ekero koligereria ngo ligerinda sense meyo ekero koligereria nga omoiseko yekerege koleke gia kolekanete tachiti gotebi bible baye ngo mo subchief ini gari komotishira ache akore kwirende tabase gukwana ngia na akore tugikolekyo akorende bono omete obulito na barabungunya gukina bole sai ni gari 6 months pregnant emitinyeta toyoke tigarite anyare ko baga koibora na rio nashite kwimukie getambukiro na kumurigereria ngakibona umwana one ureiga ingikiabete abomete ni gakoreka nta sense melia Tana River county ya Tana River bono konyoraro umwana pomurwete konyorare umwana lakini bono rende asense moye chisemirende no mwana bwe skuru umete bono yomete omugambi oyibono murugibo mugambi ina nabo murugi bo matara akora school bad nagendete kirbono mugambi yatakire bono airirwe gitambo kerege tindi ikiara bono iyo imedi insta yona atigati imedi nyeta ibole no mugambi yubwatirose turamos ubwatiru tarabwato bado mbono nyina eso kirina gotebanga yaya umugambi umukonyi bo mugambi onsaliri umwana ingi banyaganyete nere usine kibese konye bago
Kanyingia kanyete mboje make meeting sita. Igorende ntoko manyara kidende ne bikore bibente okorekana lakini mono rende ngomo jindo mugambi ekihara mugambi oyo ne service yikorigwa ana kero mwana tatagande school ne ro takire koli komanyana mwana tarande school kolende igobondo chere toteberende tindi ko majimuga yani tintageti ko mubekera mamoja mange totebe no ino yo mubwesokiri igombarenga omugambi akonyire asenjere yo kubaborito actually ko makonya positive ne serikali onera ko bakonya ko baborito igombarenga omete ekero korigereri naenda konyora ng'abagambi aba okonyora ng'ababwate korwa se serikali mbabwata abantu babo bono bagocha babatishira efamily ria nyara ko bakegukira kiri ekiagera omete abantu abataka na baro gukwerwanira gucha se serikali na beku babera ko lakini nde kero Florida ngorigereri yake na abana bambata keire na baro bigitambo kero kierirwa abana omete abana abana bongo mogitora abantu aba etindi kwegereronde tongira bubekya na no Swati tindi gwegerero lakini abana barabo nababe bali omwana oyo roje 16 years but neto maitenga kekere demba ko mugambi aja ko moborito omwana onena takere ko irwe getambo gero bate abuna aya ngosiguore na kero gotogana because yeto ko moji ababande bakwena no borito eto tebe no kwanyoro mwana we skuru abwate simi ebwete yane ngayarusie simi enambe yene bwate sabari ko mune bwate data na kimondo tena bwate namba ngwakerwa enambe esimi yomondo yabwate atanye somera ngo mwana bato monta gwake bono nje chigunda geribe kuna omwana oyo ni marende mondo ne nakari mojo nero mwana ne atagenera agambi gwesema yae naki ngakibwa korete ugachikorete musiu lakini Brighton naro motel naro tera nga bimera mukage uniform ngai abasacha mukurusia maiso mukurigereria abana bake babigete chi uniform ekyo nijendete lakini problem ne lina omwana oyo monyore omwana oyo 16 years omonyore etauni ali Kisii ose etauni kare Tana River agotebina ngosoma school etene kabisa ngokora bachelor business nini ayabona turu nakido tena usabe kebande bantu bansaja bande bali usaba kebande na wate kebande gerna bokonyora metena bokonyora freedom monto ako monto re high school utare kimia akobwete no mubere mwana aragete byabuchete bono dinena etigato pimere barugibeto uniform lakini na bana abatiga baresika tomoja na abana batiga baresika ekiaga abana bagote bane school naki omonto ne bwenso kogoje moteina tiganda akore school lakini Brighton ekero kurigireria omugambi bono totebe assistant chief korwa sekenyoro yeito na amanyete biya kabisa na amaitengo genda ande school eyo mete na benga nga kuriege chuchu kiawo no maitengo oyo no mwana onyarebe ngo enda ale school njo ta kurigiri bali bande gwachikurigia abana be school nakingo te ona bonsi babata magoso no mwana otangana tamete akure kabisa mete ndurate boseniga morebet kiara defilement ibon defilement ikoro kini ni baga bai one no ko wano mete ko ginek ngao lakini tika abana bobo bakwane na baro batame mbago nya kubekera basaja amangana mako igo tika abana banyaruka basemigwe mete bana bona kero bagukine stage nere nero bago chibaika mbali go chibamanyanki bagokora igo tiko mwana umunyaruka bekago semigwa kabisa omanyanga emyake ya taraiko gokora binte ebyo egwanya ko ibuna amete basaja baro rende tokubekera mono lakini ngoko kana bire abasubati mbana barokonya babwata abana bamura abake baranda eji lakini sali musubati yatari ko mumura oborito lakini basubati bari kumanyikana mwana yare giriri lakini wone sali musaja oyo kerabwato mwana ototeno skuru omwana oyo nabagokiri lakini karacho kutwara oborito atatwara dio borito yende ngirigo soka lakini agatwara borito ndigemo ngirigo soka na dinde yabeire ya sarike nande makobana abana mbari bakuru asomo chumutaka bagenda bakora ubwanja n'abantu abo banene nabanyore sanitary towels bagorerwa lakini umaite ekara kwagorerwa sanitary towel ye oshoka morito ibana benga nabe sarike adojo yitumeka asemetinyiri kyanda igongo jiga jogoji bono igon be serikali nebyombe bibeke miroberi yokurenda omwana omunyaroka asinjira yabe actually no na Brighton intwara no kurwa sorgongo rwa Gusii umusubati na rororo yo mochete no mwana omunyaruka isenera akabaga ko modify nakyo ko defy le mwana
Bono ebina bintu birita kermete ko sensitize y'abantu ko basomya se kenyoro nambobe. Lakini kerona alete ndigire mpaka record na alete omogeni gaiga nkamuboli omogeni akora mangana psychology. Nkamuboli ngiye kogera omosaja ara atariro mwana oye omunyaruka. Arena bande yatina esteria aroje mamo mwete karo ubono taranyoma ndire ngwanya ndo musubati ori ina kwa moroje ngakiye bono mwana oyo joto ko moji musaje musubati na bande musubati na dande na ego musubati mwana ya to ko moji sino monene bono mugako ya ojo are birengereri bina biri aroje ngina pakatera banda batage baso amiguna ya bono no mwana Kerbaso amigo ebindembi korokana sekenyoro. Ene bikoro ebibebi ko ene kigwase binyoro bito nende abagambi nabo bwenete batwegerera ne kisabchief. Ntubuna abana banyaruka nabo bwenete batuligereria zaidi. Ndo cha utangwa sekare ko rwari ngaye no mwana banyaruka. Kokwana ndia baba bana banyaruka. Yabana sa. Sense moya banyaruka ndo bwenete nabarabuto basomi mange bamanyanga kibago deal ne situation ibune kiga igo serikali bwana te mukige tambukore sensitize abana nende liberato ndimete usengwaro chenga FGM nende yaberege kuirana kero omunyaruko yo mabete kagutama ata basa gusarwa ekera chikuirana ekera chiskuru che igoruri ya chire kuirana akanyara kwa baka gucharazo sana akole ndo botukimbo gendete kokolekana tumanye ngabali bali kumuitangi bali kumuitera ekegera FGM muntu akanite ya sense ya Kenya nende bwene etiko gendera lakini ekero niko kubora sense ya FGM laboratory umanyi FGM mina ntoba sajero liidoreri asaba sacha erori idoneri go campaign against FGM omaitemo bwenerete mumanye obobebwa female genital mutilation chief executive mwana munyaruka asaliru njire chieki numubwenete mumanye ekero mwasome oyemete numu kumanya ekegera mora experience ndo baswati tuwabere to go experience mbobe kiebwate nanye kerengane egekora abantu bakubwatia kulinde yaikire yanyorekanire nga ekero mwana munyaruka go sarongo cyari ko nyorobo kongo no nekera koibora umeta bande mbaroro bako agiunga ntutu asali tu ndo iborite bya lakini umeta bone nsengo nyagukia mukere atwarore bako ngubonge na yekera bleeding yekera bako sarwa ngo bleed bale extra mbaroro batabwati bumanye iko abasacha mubonete ko somibwa obobebwa FGM mboro byobo mobe moko ba sensitized erinde moyimukina inu getambukire moko rebikoro bune bya sebinyoro amwate bya bantu yaya bone nse yakiamukire ibintu bune bimbi bwenete kokolekana indi bono musajara mabono mwana na sali usasaliri kiagera muswati na bako bono mwana nando musaja utaka tukamano mwana nanda abo muswati na bako gonjogera tena yaya mundata tukolike chuchu ekero oramanya noretse abaswati abange babeira abachonjo sana akonyora nga natagite koiro mwana yachi gusarwa omugako yatamaiti nabora nyoro mwana ngo bolira matuka mangi kurunga okiro kwane babo mwabo ahana boko bwate omayete oyeta ebuno musacha buyenga no bwene takolenda abana bago squeeze omayete konya kwenda mairi sana na nyote omogenaro chita se studio agateba consonants na sinyarama ate batiga abana babere na bayibuli baba nabona naliyo kumanya naro chimbwa cyabo nchiri chichi talinga kereruse kera abana basikire chiskuru minyako bagenda kwani andi aigo bona ayo mugaka buyenga no bwene tanya gakwendo babo mwabatiga endeli tukeli airane ndokani tinga tamanya bairi litukeri erimo na liyo korwa mangana yo agako irana nabo komanya aisa ko genda saru nabo komanya nabo komanya na no gotara kwa na bakumanya ngi kana kibono nyale bata korai ukora marangiri ubuchonjo basenga ngi korangera linga mache kurwa o korangi nakago kana kabisa manyege karangi yako lekaneta sasa linga nali to kabisa manju morieri to enderake engineer Vincent Maina the morning and Frida eju ya basi watching you live from Bosansa pia jote anwali Meyumro Hoffman mwana wa mzazi Ensakia mambo yote Naomi Bonchali had a good morning tuned in kama kawa Eric Okali omoigwa baba kichonjo good morning team Ensakia Frida na Brighton mark me present na Joshua from Bosugubu BG with my dad Richard Mose mom Josephine Mora my brother Moswed Warda Faith Warda Andrea Visiera
ana Rena tuko ndani ya Ensakia Thursday hadi tamati. MC Bajora 003 autano alime yumurore na good morning echa ukendi abu kuruwe kombe kendo ja sikende Charles Rwanga ugata tena account mini kama kawaida yako ndani hapa nduki ngo hadi hata kidogo hadi tamati yako na sisi mpaka omwere mbia mana sabali mwatumire SMS china sema mbia bone kama tena no mure ime yumurobeli obwensa kya abono mambia yogenda uchitoma ekaroto kwenda kwenye ko link up akekaroto kwenda sense mail yo mugeni tekara ke student to kwa na mange anakato ka tena litukare to turagirina era ndifaliwa ni ororyo ekara kusitwa rena amangana yejinde benda beire contentious sana bantu bakari kumina munda uskino ngira chuoki mundu uskino ne orobeberwa ate doski mundu bande baitanire tota katumana obole mungwani obole mbeo ngero te ko robole mo ichiko kyoko bwadi era ndifali ndiagoja ndio kwenda samangana maite na maite mpaka indi land register agoja era ndi commissioner ndiye gotakire ko bororo ikya bindi byonse ko kwa manyire igo na boko nyorana ANC yabe mete na chako manyana na noje alia bore mbori bore ose wantu bwade bore meta itodid neri yagoro ani gamire dina mondra ba ko ndi bore monsana nda ko ndi bwigoro ocho ndo ko tukyo na bwana adina bore mubwana mbulигора because ka disikuso de no bore muigora bore mbulinsa bwana buko agache koroba mondo akwa gajansa no yonda agachigo nayo gukumya kolende ninchengoro butuki manye asubu agare ngaki obole mubonde bogotoka igoro nche meto bole moninse bole bora bole igoro kulida yo mancho morigere nyoko bwate libori otete kumanya asamange igoro yende mero igomugeni ngo ikara se studio elinde to sange nere amange atwarira sorgongoro gusi actually omochando bwende mero norororo okonyoranga kwena na nonyichi title deed nachi gutomanya bethe na kyokonyorete title deed yoboene na kyokobwati ngoene okonyoro moyonto mutangani aoneti obole makaonerio yo kabere na ndengonyororo bokongu actually kero umuntu asirire ucha kubwati obole mobu nige gochiyaba akangwe nachi gutomanya so bwagare na kitobwenete kubwatia obole mokero gwa imukiri getambu kerotete kogoro obole mo chibese irenga obwenete ngakyo evaluate value yo obole mo chibese irenga nachi gutomanya so bwagare gotomanya determine chibando smere jinsi ya gasenemete asene value mento badana 50 by 100 25 by 100 nin akibole batambe banyerere ande kwaligere linga obole muboko gora nkyo gochiko bakorera endagero gochiko simika kwagacha nabokonyora umuntu akonerie getale tata ala wake sawe yonsi ndikawo gocha kwatirige neryo kawo chigo ikera ewanche muri atabasagoska inyera stinse machiche mitanda nabokogendera gotobwatia gwetera asensemeri ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital naboiga sensemeri ya YouTube nabokotonyara gwetera Ndizi TV News rero ndo gatoyo to monto rwenyi asimambia bonikera goro twatumetojera lakini igenda korange nina akwenda sensemeri libana mpesa kira sense libana mpesa ngoboli gwara alirende business number ile 51 54 50 eyo manjumuri no rwenyi bono ngode nga kyokonyo rwenyi wa bono mambia ekyaro otumie emiyemo bonyore chiribu komia semambi yabo ndo korange nina genda sesimi yao asensemeyo ya libana mpesa kwekiroro nda turaenda nere ngora buna ira se TV yao gabu nda nere ngora erinde aina kina onyorire ebese inenda to monte bwere bone ebese bono mam genda mpaka sensemeri ya libana mpesa wekiroro kero wekiralia ngote bale business number yo manjumuli to enda naye ngora wekiro business number bono beka 51 54 50 kwa bekiro manjumuli kero kwa bekira abo bono geterende ngo sabale account name kero wekira basa account name weka Ndizi NDIZI kwa begire bono bausabira amount beke miyemo to beka jimibere aya tigo beka jimibere beke miyemo kwa begire miyemo bono rinde ake pin yaro nje dine ko dai guru ke pin siri yao beka jide pin toma kero kwa tumire bono kwa chakire ngoboro mubui wasoira se drono wasoira droge koru na bora nyor nai to siereri na akingi dabe kere mie obe
yakitobe kirobwire bono naye kaboyo muri bwabali barabwe jibese 10000 asimambia bono nyira draw ye wiki ngekaba 200,000 mondo tacha ta merenga taliko ira mwanji oye au tinga tabwati besa Valentine chibese chichirega igase getaseni kia Ndizi TV gokora bune bwenete mukesi mia actually yoko imu ndondo liko watenga ngaleta o leta saini iga gosena na esimi yao nero mambo yote ni miao mate misiguisi to kwenda ukore gento kenene mie na benga isiringi 10 lakini karora nyebeke gwetera bu business number 515450 account name Ndizi amount ni mie yemo na bokonyona wasukire wajibosio kwa nyore 10,000 hande ndondoro kukubona atoba nini na nini ejini echiao uko wakirwe simina ya bono kwa nyore 10,000 wajibeko mabuko kwa tena tena monta tena bono ejinjencho mango gorago semboli ingagiro moberasani kuri nga mpesa confirm you have received ekero wanyore na maitingi okorra iko majumuri genda kutobwatia enero Ndizi TV basumusi meme na sano mwanchu muri genda gotengera agetaseni kia Ndizi TV chinga kitogendete gukumanyia mange imeyomoro Ensakia bono mambia ase bali mogendete gusangana into togotebanga mbia mono sana tia toso ya sensemo ya kabere ya studio bwira na tole ya sege kekerobosio elinde tomanya usumugeni tukira se studio elinde tosange amange goto basa kuskato basa kanyagera enero Ndizi TV obwansu bomo Gusii Ndizi TV obwansu bomo Gusii Gusii urban place omugaso obona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii urban blaze #ekebembeli nyali na koronyaramba chenkorkunga MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusii urban blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga Faith Star yote bagagunga jirani asomurobere Gusii urban blaze #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro murobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kere nkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii urban blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate ci computer cikuburukanye kirange nigwikere kiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares icyo kire kibakuri cyo sink n'ibindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifreji y'amace buna pipe na boygo ni tap mbabwate keyboard buna kiriya cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate tiles kiriya chikwarwanse ase nyumba na kiriya cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari ime yumuchukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed
ine nomanyete eke wikia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatie kiya kyo kogosorania CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyole wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nko ikaro mwalio karanzike egera turategerera ayo yominda gwetera asubuma bwa kuko baba nyomba ibo totally igo bai noro ko ibo bai gwete para ni ro bakarogireka mu myaka yonse nabakwamete nyomba tari koro kana kwa nteba nyasa oli olengo muchakana nande na roro na rabo wikarana wone ntwate challenges kira babira ababarwalete no musigo amabera nande nemechande menene ekeruro cyabana bamino moyibulete na barabwo barayira sibitanda asuburuire butamanyikane tigwikabono batari kwenyara naya iteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo muiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komunisano chiamogaso Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic aboba beire asubu bwenyubo wetani myake merongibere insijumu na gitali obo monene Dr. Gikonyo. Kwa zaidi ya miaka 20 tumekuwa katika taaluma hii
na kwa hivyo tumeweza kupata ujuzi kamili. Nigo bono begenire n'oburwaria bw'amariogo yemete. Tunashughulika katika matibabu mbalimbali kupitia madawa asili. Madawa yetu kutoka nchini China, India na mengine hapa nchini ambayo sisi wengine tunafanyia utafiti. Tumeweza kufaulu kutibu magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama vile kisukari, ni ugonjwa wa diabetes, high blood pressure ama shinikizo la damu, magonjwa ya viungo ama arthritis, magonjwa kwa njia ya mkojo ambayo ni tatanishi ambayo tunasema urinary tract infections, magonjwa ya vidonda za tumbo, shida za kifafa, magonjwa ya kifua kama vile pumu ama asthma na allergy. Barentire chimashini chiye chekerero asobobwenia bwokorenga na kumanya uburwaire. Abanyagitari babwate nigo bari n'obumanyi obonene bw'emyaka emenge. Nkorwa barabukoreri bwabo kere wiki rituko rya Jumapili nigo bagutuka Millennium Lodge Ikonke Imeji County ya Nyamira. Rituko rya Jumatatu nigo bagutuka Capital Hotel Imeyo muchie Kisii. Rituko rya Jumanne batuka New Star Hotel Asumu Chokeroka. Rituko rya Jumatano nigo bagutuka Nyamira Hotel Imeyo muchio Nyamira. Na boigo batuka Ruba House Keancha County ya Migori. Rituko rya Alhamisi nigo bagutuka Geostar Sirare Asamange Bakiresimi Bustani Asili Herbal Nutritional Clinic Asobobwenia bwegenire. Hebundi engia ni yekorekana rituko litanganie agoika semeremo yao ne mashini ya kutumia gosobosera bwemeremo yao nigo bokororekana magega yo gutumia kimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop Imeyo muchio Kisii. Nigo bakonya kimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane. Nichinde chinyinge batarire aseduka yabo iri asebara ya Kisii Kisumu Highway Imeyo muchio Kisii asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 na boigo mpabwate duka yende angenebengia Family Bank Imeyo muchio Kisii. Bakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na isato ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na isano na isato isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ine ayeno monya buchianga chia mitumba chirie chia bana na boiga banta banene na nigo tagitego chinyora gika kiange bono mama tefi mitumba bells niga gokere irie sabari entambe na kogochiretera goika gesieri na munwa una bono we have advanced data than mesigo to what last time to what mesigo ya 60 kgs household roomage to what chi men cotton pants t-shirt chi socks ja ball ne misigende menge ya ball tubwate mizigo ya Canada ne misigende ya China different types bono okorente back to school offer asechi bag chichi skuru chiria chiro original tubwate chi school bag especially bona igenga kia abana bakwenda form 1 bakwenda chi school tubwate chi school bag chingia sana. Mutariri Imeyo muchio Kisii ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room number yemo amuna namba 2 na boigo enyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 akesi mibono na kubeke oda yao kwa advice story chi customer chetu
on which bill baguchakana barogu especially abageni bali baguchochaka ebiasara. Mama Tefi Mitumba Bales enyorere chianga cha mitumba asiriguriense na boigo asigika kiange. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Ono mwanju muri Ndizi TV asenjera yabene kana tutubati asemambi yabone omugeni witonjera ari goja ngotukara sistreka tujukwana iguru ya mangana land value mangana yendemero kabisa rero tujukwana ari chigo ndi chigo gyota tekobwatia akiyogara tumuwakiri me karote tekogorendemero karote tekoniendemero ndio mochiwa goja metanto bande kwa iguna mbare bakani koni buri mubwembeo motote buri mubwana amada koragerana obore mubwana obori kumbe ayetomanyeti ngai omonto koneri tujukumanya mangana ayo mange land commissioner ndibago land registrar ngindo kiege gasi yabonerie ayunga diadra chikuria semambi yabonera kendo akero ko imoki getambukero kiyo kogore no bwatebe stali okandanga kwa rutebe sanga bwa igono bwatebe moko kwa kana chibesa chire ayimero benere ko kwara kole survey kwanso survey yes kwa manyo bole mu bete survey yenero ndo bateran survey serikali survey time ngoja rato de ndi binge binde dinzaria kwara tara no na banyakinyoro ko bunga kibago kwana igore yende mere kwanso na bore mbombo ni choshuna jidaka gora akiango yore nande matene ji proka njiroro njori na proka ndie prokero no manyeno bole mondi ndiaro monto de bole mo bole 4 million kumba manyene ren 2 million yakoni igogede ngokonyeka broker anya 2 million edaiga adar go stroke kende gions nande ngotakoro metaba wakili bagotenenera omu advocate ogo sign chief omunchiro bwenete go sign go kugoro bole mombo bwate procedure tokwimoka mambi ometetenga ngakwenda ichiro gole chingene ne wate mirobili bwenete ko bwate kero go imuki getambukero kyuko gole ndemere go mogenito ase studio na chigoto manyia mange ingito bwenerete go kora producer konde no mageni ito ikire bona na konde bore monje kinende teatura kwinyuri na agenda gutobwati to moruenyi to mebese ya tugerugwe bwero ruenyi roli rwa 10,000 asemambi yaboniga genda sisimia ali bana M-Pesa kerugwe ikiri bana M-Pesa alia ngonyorole business number buna producer nyebekira business number 515450 kerugwa bekira abo bona rende ngo sabara account name Ndizi kerugwa bekira Ndizi amount ne miya genda gutuma kwa obonge nago koireri bagali yange ryo kubwa gosirio ko mubui asemambi yabone to skene Ndizi TV bonsumosi ingiyo to David Frida nengo bategendera kubwati umurobere bwensaki bono mambi kingi kitochi gukwanera igoro yendemero Brighton no mogeni nale se studio anachi gusanga nintwe amange irinde tu semia mange igona boko gendera kubwate go ikomwelio osange na intu gwetera se chinsemo chichi mitandao Facebook Ndizi TV News Digital na semelia YouTube Ndizi TV News nabo igo baliba ujumbe nge enambanire gabwa se screen yago nabo ko gendera gutuma ujumbe yago tobasa gusika tobasa konyegera ndosange amange mbi mono mondraro mbori ase inbox ya no ndebune shati ye na roje Aisha Juma kanye bege krawaringa sense memboza na modere ndi ebono na Frida ne basu ne pasega o basu ai wangere kondange tokomya bibono manju morire kardo kwera ne otokwera no magani ase studio kato yokwanda magana mangi otosuke na Ndizi TV bansu ubo Gusii. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere nenge